nokuthula sithando sam khawubuze yena ukuthula ndeva kuthiwa le nkwenkwe yakho le yekhosa yabona le yayikubaleka apha ibikhona ibizothini Ususifuyile beze kuwe. Uthe bezothini ngoba kaloku xa ndingekhoyo bezothini Umuntu weze bezothi indaba zelobola. lobola wena uzothini Wena umjoyi kanje. hayi ndonwabile lam uzothini angozothini ngoba kaloku nale yakhumbula le ndandiyifeyisa ngenye imini ile intsha anti nayifuna ukulobola Ewe nayo ufuna ukundilobola kaloku qha kaloku besisaqabene ngoku nami namama oze uqala ndizovuma kuye athi belungu come first serve first kodwa kuya kaloku uzothanda lufike kuqala uzothanda lufike kuqala hayi ke into endiyifunayo namna mntanam lingeniso uba makube khona ingeniso xa ekapha ngoba bephoxekile ngiceba usifuyile hayi khule hayi ngoba ephoxekile and uzimisele futhi ndiyabona uba ngena yena nje yakuyo hayi yasebenza hayi khuleka wena nokuthula into ezowenza yokufuneka sivele sizame indlela uba ndimfowunele lenkwenkwe uba ikhawuleze ingathi kutshintshe ingqondo ewe mama ingeniso hayi